Mwanche omorigereria bono na gokwaniria ndonsi asoberete ase omogaso bono chinsani isano na ibere chitariki nisano momotienyi o kabere omwaka bw'echiri bibere na merongo ebere na ebere ngaki ende gokwarigania ase emesa y'amang'ana amaya nkomanye gati yare togendererete gokwariganeria ase omogaso bono inyora buna okobwatana gwa Camel Park na Ndizi TV ane ase ensemo ye Rodisho nigo kogendererete ase ekeri bono Ndizi TV kobwatana na Camel Park baikire ase ensemo ye Embassy ekero barochie ase ensemo ya Nyakoe ekero baetanani chinsemo chinde erikoeneka okomanya bare omoyega orachie gokorekana rituko ria Ijuma chire chitariki ikomi neyemo rituko ria Ijuma goika ogokiera rituko ria Jumamosi ase endagera ao ao erabe gekorosigwa anene endagera yegekoro Igo Ndizi TV kobwatera na Camel Park nigo bagenderete kwarigania omoyega oyio ekero keria bono baikire ase ensemo ye Embassy ime ye county ya Kisii ekero bakwana chinsemo chia Nyakoe naboigo mbachi goetanana chinsemo chinde goika ensemo ya Ikonge egotoka ime ya North Mugirango ecounty ya Nyamira. Ayio naye agendererete ase ensemo eria yokwegokia na kobasemia. Korende ase emesa y'amang'ana amaya ensa isano ibere chia bono mogaso naria nakwariganirie ritirane nkorokwa Vincent Onyancha. Na ase rituko ri'omoerio ekero keria ekeombe ki'obochori ne chimbibe IEBC giacha kobarikia abanto chitariki ikomi na isano ibere omotienyi omotang'ani oyore omotienyi oeta nigo bono amenye korwa chinsemo chionsi baborigwe kwangoyia Na koeneki na nkweriki bare ekero rire rituko ri'omoerio ri'okorikia abanto buna abaaki chikura eche chitariki isano nemo omotienyi oigo o kabere. Oyio okorigia ekerogo ki'obogavana korwa ase ekaunti ya Nyamira James Kemoni nigo bono aboria abanto gwesokia na koeneki buna nkweriki bare naria eserekari ekero ekobaga chibesa gochia eserekari chie chikaunti naria ekaunti ya Nyamira erenyorere egetari ekenene anene ase obagi bwe chibesa. Nigo Kemoni chingaki echi atebire buna eyio nechingaki chingiya Abanto bainte gwesokia na kwerikia ekero rire rituko ri'omoerio. Intwe ndatebie abanto baito korwa chingongo chiaito chia Nyamira na Abakenya bonsi, genda aria mono ngotebia Abanyamira, ebichana biaito, abasae baito, abang'ina baito, abagaka baito baria motabwati chikadi chiaino chie chikura, imokia ebibande biaino genda ebange aria mobwate ekadi. Eye nere eragere chikura chigoika mochore ekiongosi motagete orabakorere amagani aino. Egento gia kabere, obonge bwe chikura naki gekwamua chibesa irenge ekero chibesa chiachire ase egento tokoroka division of revenue. Ekero yachire parliament, national assembly egoetigwa na national assembly na esenate, goika obo obonge bwe abanto bare aria babwatete chikura barokane irenga. Eki ekogera Nyamira abanto ere chese nere eragere bamanye chibesa irenga togochi konyora ekero eke togokora egento tokoroka division of revenue. Na omorai bw'ense omosike Uhuru Kenyatta nigo bono anyarire gakoboria obomo bwa Africa, African Union gose AU, korende kebuna nkoimokia bare ebitambo ekero ebitindi ase baria bakobuna richiko anene ase okoreta amaberera agesiasa naboigo ase okonyara gosaria anene ensemo y'oborendi ase chinsemo ao ime y'orogongo rwa Africa. Gagokwana korwa Addis Ababa ime ense ya Ethiopia magega y'ogoikerana ase egeikaro ki'omo bw'Africa ase African Union ekere egeikaro ki'emerongo etato na gatano, Uhuru Kenyatta nigo atebire buna ensemo y'ogoting'ia kw'oborendi nigo korakonye ense ensemo ya Africa kobwatana buya. Nigo chingaki echio Uhuru Kenyatta atebire buna ase etara eyio y'amatuko abere mbache koeneki buna orongo rwa Africa nkobwatana rore ase obomo erio konyara gokora amaberera agesiasa naboigo konyara korigereria Naki baranyare goting'ia ense orogongo rw'Afrika, egento kiairire okoirana magega kw'amagenderero ase okobora kw'oborendi boisaine naboigo amaberera agesiasa. Continue to undermine efforts by member states to re-establish state authority in conflict-affected areas, and furthermore, the adverse effects of climate change continues to impede the continent's social-economic development efforts, thereby exasperating threats to human security, peace and stability. All these challenges are calling for a redoubling and enhanced coordinated efforts. Na obomo bwa Kenya Kwanza obobwataranete ekiama kia UDA kere ense y'omokonyi omorai bw'ense Doctor William Ruto naboigo kebobwatanetie omorai bw'ekiama kia NC ama National Congress Musalia Mudavadi naboigo na Ford Kenya ense yaye Moses Masika Wetang'ula nigo batebire buna bagochia kobwaterana koe niki buna ngoikerani bare amagenderero ase ense ya Kenya. Nigo chingaki echio bamochirie obomo bwa Azimio la Umoja Aa nekiama gia ODM inse y'oborai bwaye omorai bw'ekiama ekere Ramogi Odinga na goteba buna mbaigochia goikeranera abakenya baraganie Kenya Kwanza nigo yachia amo magega ya Musalia Mudavadi Moses Masika gwetangora kwebwatania na omokonyi bw'omorai bw'ense William Ruto UDA abwo ase baroseti obomo obwo korende mbarabe ekese y'okoigwana na gokora emeremo amo. Nigo batebire buna Kenya Kwanza igo barigetie gochia kobwatania abakenya bonsi. Ukaletewa ukora, mambo ya viongozi, vyeo na mamlaka, eti inaitwa BBI. Mimi nataka niwaulize watu wa Mombasa kwa heshima kubwa, tusikubali utapeli. Kenya Kwanza is not about revenge. Kenya Kwanza is not about punishment. Kenya Kwanza is not about retribution. But Kenya Kwanza is about justice. Patron wa Azimio ni Rais wa Jamhuri ya Kenya. Na, na Raila amekubali kutumika kama muradi wa Azimio. This misadventure of wanting to determine who becomes the next president as an outgoing president is dangerous for the country and to you. Kwa heshima kubwa tunakuja kwenu kwamba Waswahili wanasema umoja ni nini? Tunasema kwamba wapwani wawe ndani ya serikali inayokuja. Hii Kwale Deputy President ikiamua hii ni 99% kura zitakuja kwa Kenya Kwanza. Hapa Kwale musiwe na wasiwasi, Kwale tumeshafunga tayari. Mjihadhari sana. Waswahili wanasema wajinga ndio, wajinga ndio. Naboigo nigo chingaki echio obomo bwa Azimio la Umoja banyareko omoja Kenya Kwanza asiganga batebire buna Kenya Kwanza terekerania amagana aria atakeirana ase ensemo y'oborai bakorwa n'omobunge omuvita Abdulswamad nigo batebire buna eganga yabo bono nogochia kobwatana na abange nigo batebire buna Azimio la Umoja nerachi kobakonya abakenya abange ase keria buna nigo babwata amagana aria atakeirane kobarigena na kobwatania abakenya bonsi abunge korwa ensemo ya Mombasa gati yabo nigo baire okoboka eng'ana eywo ase batebire buna mbachi kobwatisi Raila Amolo Odinga ase eganga y'okorigia ekerogo kia oborai bwa ense na gosoa ase enyomba y'oborai buna omorai o gatano ase ense ya Kenya ase obochori obone bogochia gokorekana ase omotienyi o gatano na gatato omwaka oyiga bwa ichiri bubere na mirongo ibere na ibere. Tukiwa ndani ya Mvita watu wako tayari, tukiwa ndani ya Kisauni watu wako tayari, tukiwa ndani ya Nyali watu wako tayari, tukiwa ndani ya Likoni watu wako tayari. Hii ni msururu wa ODM chini ya mwavuli wa Azimio. Wapi nduru ya Raila Amolo Odinga? Mombasa itabaki kuwa ODM. Wakati wa Kenya wanalia for democratic space in this country, kuna baadhi wale ambao kwamba wako katika upande ule leo wanasema ya kuwa Raila Amolo Odinga ni project ya serikali. Mimi nawaambia Raila Amolo Odinga ni project ya Wakenya wote. Ameleta ugatuzi, ameweza kuleta mambo ya barabara, ameweza kuleta mambo ya afya, ameleta mambo ya kina ya kina mama, ameleta mambo ya vijana, na yeye ndio ataweza kuweka Kenya kwa amani. Wale ambao wanataka kutugawanya kwa misingi ya kikabila, kwa misingi ya kidini, hatutawapa kura zetu. Kura zetu zitaenda kwa baba mlezi, baba leo, Raila Amolo Odinga. Na ekiama gia COOP kemanyekanete buna Kenya Union Party gekoragwa nomogavana bw'ekaunti ya West Pokot omanyekanete buna John Lonyangapuo nigo bono kiabarigania ababwatani korwa ase ebiama ao ase ogosoa ase ekiama ekio na ababwatani korwa ase ekiama kia UDA nigo bebwatokire korwa ase ekiama ekio na gosoa ase ekiama gia Kenya Union Party COOP ekio gekoragwa nomogavana bw'ekaunti ya West Pokot. Chingaki echio omogavana bw'ekaunti eyio kagokwana Ekero abarigania abwatani abwo nigo ateba buna ekiama kia Yudea nkebwati mong'uso ase ensemo ya West Pokot, ase atebirwe buna goetera ase ekiama gia COOP nigo kegochia kobwatania abanto abange anene ase ensemo eyio ya West Pokot. Hii tumekuwa na mkutano kubwa sana hapa Kapenguria. Kapenguria ni headquarter ni, ni, ni headquarter ya mambo ambayo mnaelewa na mnajua, mahali ambapo uanzilishi ya nchi ya Kenya ilianza. Unajua historia yetu iliandikwa hapa, na tulipoona vile siasa inaendelea ya Kenya, vyama vingi vimeanza kusaliwa na tukaketi kama patriotic Kenyans tukaamua kuanzisha chama ambayo tulikuja kuangalia kwa historia. Kapenguria iko na uhusiano na nchi ya Kenya, na watu wengi ambao hawataki historia yetu ipotee, kuja kuangalia museum, wasoma eh, ideology na beliefs ya waanzilishi ya nchi ya Kenya, na tukaanzisha chama ya kitaifa inaitwa Kenya Union Party. Headquarter yake iko Nairobi, lakini waanzilishi wengine wametoka Kapenguria hapa, mimi nikiwemo. So leo hii tumekuja kupokea wanachama wengi sana ambao wamedefect kutoka vyama mbalimbali and especially the most recent chama inaitwa UDA, inaitwa United Democratic Alliance, ambapo Mheshimiwa Philip Rotino amekuwa chama ya hiyo chama. Leo hii ameama, ameama officially kutoka hiyo chama mpaka amekuja chama hii kubwa inaitwa Kenya Union Party. Mheshimiwa Rotino, karibu sana, umekaribishwa. Eh, na unaona vile eh, party leader anafaa saa ile anakaribisha watu wa chama. Na Mheshimiwa Rotino amekuja na watu zaidi ya 200 timu yake ambayo ni heavy campaigners. Wako hapa, sio watu wa kawaida. Na togotigara ase amang'ana arengete na siasa, omobunge o Mathira Rigathi Gachagua nigo bono aomborire omobose oyokorigia ekerogo ki'oborai bw'ense goetera ase ekiama kia Wiper Stephen Kalonzo Musyoka koeneki buna ngosoa are ase obomo boria banyare komokonya. Nigo chingaki echio Rigathi Gachagua amobori Stephen Kalonzo Musyoka tabase gotenenera ebieka ase okorigia ekerogo ki'oborai ase eganga buna tari gochia konyora chikura chinyinge. Nigo ateberwe na eganga enene abwenerete korigereria ase omo Oria boramokonye, erio konyara gokonya egesaku ki'abase ki'Abakamba konyara gosoa ase eserekari ase obochori obonene bogochia gokorekana omwaka oyo iga omotienyi o gatano na gatato. Kiongozi wetu hapa tunampenda, tunamheshimu, anapiga. Asiporudi kwa Raila akisimama peke yake, kuna pahali ataenda? Wacha tuongee ukweli. Kura ya Kitui, Makueni, Machakos 1.5 million. Sasa 1.5 million kuna pahali naweza enda? Sasa nyinyi tafadhali namuomba mkuwe watu werevu wa kupiga hesabu. Msikubali tena kukaa nje. Hata ukienda kwa stage ukute magari, unaingia ile gari iko karibu kujaa ama ile haina mtu? Eh? Ni gani? Sasa hii mnaambiwa mfuate, imewekwa juu ya mawe. Injini imefunguliwa. Sasa unaambiwa ingia hiyo kwanza, tufunge engine tujaribu kuona kama inaguruma, na ile gari ingine ni kujaa inajaa. Hii ya William Ruto ni gari ya abiria 9, iko abiria 8, amebaki moja kutoka Masaku. Si mtaingia hii gari? Si mtaingia? Na wacha nieleze nyinyi watu ya Masaku, tafadhali muangalie na mufikirie. Amekuja kwa Jubilee, ametutia hasara kubwa. Amekuja mwaka 4 peke yake, ameharibu boma yetu, amevujavuja boma, imekuwa boma hata huwezi elewa ni boma gani. Na sisi tulikuwa tumesema akija kwetu atatuharibia, na sisi hatutaki kuumia kama vile mliumia. Kwa hivyo hii ni wakati wenu, mjipange. Mtajipanga. Na tugutigara bwasa mang'ana arengete siasa omorai bwa ekiama gia Ford Kenya Moses Masika Wetangula nigo bono anyarereka komoboria omorai bwense Omosikuru Kenyatta mbari gochigwancha ere koereria onde bwensi ekerogo kia oboraya ase okomoakera ekoko obosio bwa obochori bogochia gokorekana omotienyi o gatano na gatato anene igo bamorekeire Raila Amolo Odinga ase eganga yaye yokogania ekerogo ekio nigo chingaki echio omose omorai oyo bw'ekiama kia Ford Kenya Moses Masika Wetangula Atebire buna nigo Raila Odinga anyarete gakomotiga isiko bono ase atebire agochia kobwatana na koenekia nkomorigeria ere chikura chinyinge omorai bw'ekiama kia UDA oyio boigo ore omokonyi omorai bwense ase ense yaito ya Kenya William Ruto chikura chinyinge korwa ase ensemo ya Western Kenya. Kagokwana goikerana ase ekanisa eyemo ensemo eyio nigo atebire buna mbachie kobwaterana na koenekia Ruto konyora chikura chinyinge ase ensemo ya Western Kenya. Na sisi tumemwambia Rais Uhuru Kenyatta kama rafiki yetu, we will not allow you to succeed yourself. Haiwezekani, kwa sababu nguvu ya succession iko mikononi ya wananchi. Nyinyi ndio mtapiga kura, na tunataka kumwambia ndugu yetu Raila, nilisimama na yeye 2013 nikasimama na yeye 2017. Asante kakuwa ni teke, mnajua hivyo. Hiyo tu ndiyo tunataka kuambia leo. Tunasunguka hapa Vihiga, tulikuwa Bungoma, kesho tuko Busia, kesho kutwa tuko Kakamega, siku ile ingine tuko Trans Nzoia. Tukitoka hapa tunaenda kunyorosha kwa kina Ndindi-Nyoro. We want to move and shake the country like an earthquake. Na tukizunguka hivyo, mutaona wale ambao tunabishana na wao wataanza uoga, wataanza kusumuza mambo haieleweki, wataanza kutishatisha, lakini sisi hatutishwi kamwe. Monchu morigereria ayio ngati yari togenderete gokwariganeria ase emesa yaito y'amang'ana amaya chikoraga chinsa ikomi naende ningira na ase emesa eyeiga eyio nyare gokomanyia ayio amo nayende amange ase enchera y'obong'enderera gotengera Ndizi TV obwansu bw'omogusi buna botambe tobwate goetera ensemo y'emitandao ensemo ya Facebook buna Ndizi TV News Naboigo ensemo eria ya YouTube nabo gotobwatia buna Ndizi TV News. Goikera bono nkoyakera omosumari amang'ana amaya ase enchera y'obweng'e chinsa isano na ibere tororane na ikomi naende ase emesa iga buna botambe toyakore buna aigwenderete. Ritina nenkorokwa Vincent Onyancha. Ndizi TV, obwanso bw'omogusi nigo bono yakire nekerundu ekenene na gokorentera chibicha chingiya naboigo chinkenenuku kegima. Nabo ogotonyora ase orogonko rw'obosie ne chikaunti chitoetanaine, buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori ne chinsemo chinde chinyinge. Nigo ogotonyora ase decoder ya Star Times, Channel 195, Go TV, Channel 824 na Free to Air decoders, Digital TV na Smart TVs. Skania TV yao naboigo onchore irio yao igoika oyenyore. Ndizi TV nigo tore nekerengo.